abadepite kenshi nari yumviye nkavuga none kubiki abadepite tumaze kubatora batagaruka kandi bakaca bagenda hiyo abandi nomero zabo ntibaziduha kwira none ko nyene icyubaye mukuru w'igihugu nyatanga inomero y'abadepite none ikibazo kiri hehe natwe tuza muri ibi bintu tuza baduteye ubwoba bakatubwira iti we peti hajya nta kizokurayo kubera ko seni nuko ariko jewe kubera ko natomboye nkitwa izina Toma ngira ngo niyo mpamvu nemeye icyo niboneye ndashima cyane kandi ndanashimiye na president wa Seni kuba yara iyo namwandikiye ndamubaza ikintu kuko ndi mu underground muri ndumustare muziki ariko muri ibindi mu underground muri icyo gihe iyo mbajije ikibazo aranyishura mu kanya umuntu arakwereka neza iko kwiyamamaza bigoye kandi kuri wewe biranagoye cyane muri icyo gihe genzo guhaya naya ariko nawe akaguha condition akavuga ko genzo nzoguha vision yanje ni uzohagarara ko ni uzozuravuga muri icyo gihe hari ibintu iyo ubuze iyo babona yuko uri mu independence tunkati tugitangura hari ibibazo duhura nabyo cyane ingaruka nziza nambi nahuye nabyo muri ibi bintu kubera ko nasanze maze kwiyandikisha narabonye ugwaruka benshi byarabahimbaye cyane n'abatarugwaruka abantu bakuze byarabahimbaye cyane nuko icyo natahuye benshi bavuze ati sasa twarabitinya uyu muntu kwagiye reka turabe kwazo tubwira ingaruka ziriyo nziza nambi kugira ngo natwe bizotworohere 2030 ndazi kugwaruka bazoza ari benshi kandi no munezero wanje muri icyo gihe benshi nameze nka kaka arakabeba karaho iyo intambara iheze harakabe bakunda arutu bakunda kurekura kugira ngo barabe ko ari amabombe kajaga gasaduza cyavuga ati bani tuhaci ahantu niho so ndazi kugwaruka benshi bamfashe bavuga ati no ko tuzi mu mateka umuntu agiye ku bintu bya politike abagiye mu bintu by'ibibazo ariko sinibaza ko ari ibibazo kubera bijya bibazo si politike ikibazo n'umuntu kubera ko politike ni intambi uyikoresheje gucumita umuntu iracyumita ariko uyikoresheje gutonera igitoki gatonora sasa ikibazo si intambi ikibazo ni wewe so je nibaza yuko ifoko tuba responsable y'ibibazo byacyo tuvuge politike ahubwo tuvuge umurundi unyenevyo muri icyo gihe mu ngaruka nkuru umuntu ahura nazo icyambere na mbere kwanza n'abarundi nyene bagenzanje nyene abanyagihugu bagenzanje kuko nabo nyene iyo bambonye benshi bambwira none duhe none nuzi ko tuzogutora akacisanga ngutampaye igihe sizogutora akacisanga ya ruswa tubona yuko pete yuko abarongozi haro bamwe bajya ruswa tubona yuko ari mbi kumbe natwe turayikunda turabona yuko turakeneye ruswa bisigura yuko muri kazoza bizotugora cyane mu gihe n'umunyagihugu wenyene abona yuko makahawe ruswa niho ashobora gukora ikintu cyiza kimurimo namubaza none uranyemera ngo yego genda kwemera cyane kandi genzo gutora ariko cyencorera icyo babuze si micyoro kandi nta muntu azogwamera aruta yiwe uko biri kose azogwamake rondera inzira zo gukura mu kurindira duke basigaje kuko nta n'igice 10 kwijana zoguha aruta yiwe so muri icyo gihe tugerageze nibatume kubera cyaje kumbwira ikintu kimwe njya ko niyo mpamvu ari gihe wosanga abadepite kenshi nari yumviye nkavuga none kubiki abadepite tumaze kubatora batagaruka kandi bakaca bagenda hiyo abandi nomero zabo ntibaziduha kwira none ko nyene icyubaye mukuru w'igihugu nyatanga inomero y'abadepite none ikibazo kiri hehe hari mvuga none abanzoja kubabwira imigambi kwe cyangwa inzotangura ndabamahera abariyo ntangure kuvuga so muri icyo gihe ndabasabye kweri barabe ahubwo je mbashaka mbonane nabo cyane kugira ngo ya inspiration vya vyumviro bama nk'umuririmbyi bandanye babimpa.